Ni sa bula vinaka tale mai. Ni bula vinaka vei kemuni na wekada ni vakarorogo voli tiko mai qori, sema voli tiko mai, sarasara live tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Sa da cava tale tiko ga mai qo, ena vuku ni kena dau rogoci tu na botiboti, se koya qori na talanoa lasa, na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki. Namaka tiko mai ena dua na gauna lekaleka mai qo. Sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni taucoko sara wekada ka o ni sema voli tiko mai kei au ena bogi vinaka edaidai. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ia sa dina sara na Botiboti ka da dau nanamaki tiko kina mai ena siga Moniti ki na siga Vakaraubuka, qo ena veitokoni vinaka kei Punjas, na Botiboti kei Zero Bites, quality products from Punjas Biscuits, na italanoa lasa, na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki. Au sa vakabula tu yani vei kemuni na wekada ni sarasara live tiko mai ena bogi vinaka edaidai ena Viti FM Facebook page, ni bula vinaka tale mai. Ia, qo na gauna eda dau veiwasei toka kina ena vuku ni talanoa lasa, da dau veidredrevaki, da dau veiwali. Ia, e sega ni kai sara mo na taura sara vakabibi ena da dau wasea tu ga so na italanoa lasa da dau rogoca, se da dau talanoataka mai vei ira na kena dau, ira dau talanoa lasa. Ka vaka tale ga kina ena vuku ni noda veiwali. Vakabibi tiko ena parokaramu vakarautaki qo na Botiboti kei Zero Bites Quality Products. Qo na bisikete kana vinaka mai vei Punjas Biscuits. Vei kemuni kece sara wekada ka ni sema voli tiko mai qori, sarasara live tiko mai ena bogi edaidai, ni sa bula vinaka. Na italanoa qo, vakabibi tale tiko ga vei kemuni na wekada ni vakarorogo voli tiko mai ena bogi vinaka nikua ena 92.2 na FM ena valeniwalesi na Viti FM. Sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni, vakabibi tiko vei kemuni tale ga na qaravi itavi tiko ena vanua ni qaravi itavi vakacakacaka se itavi cava ga ni veiqaravi toka kina mai yasana oqori. Na noda italanoa na bogi vinaka nikua, qo e dua na kena au a raica voli tiko ga ka biu tiko mai ena Facebook. Qo talanoataka e dua na marama vasu ni yanuyanu totoka qo Kadavu, e. Au na sega ni tukuna na yacana, na yaca ni marama qo, ka talanoataka o koya na, qo na kena sa qai yaco vou mai na ice cream. Qo e dua na vakalomavinaka na dau taleitaka, vakabibi tale ga era dau taleitaka o ira na luveda. E qo na ice cream na kena sa qai yaco vou mai, se na kena sa qai yaco beka ena imatai ni gauna. Vei kemuni na wekada mai Kadavu, vei kemuni na naita, marama kei na turaga naita, ni sa bula vinaka. Vakabibi tale tiko ga vei kemudou na tau mai Nakasaleka, ni sa bula vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni na wekada. Ka ni sa bula tiko mai qori ena yanuyanu ni parataisi qo Kadavu, e, na kena veikoro taucoko sara. Ni vosoti au, baleta qo na italanoa ka talanoataka e dua na kena marama ka vasu ena yanuyanu totoka qo o Kadavu. Qo ga me talanoataka ga o koya ni na kena imatai ni gauna me sa qai yaco yani kina na yanuyanu totoka qo Kadavu na vakaloga vinaka qo na ice cream, e. Ka qai mai volitaki tu ena dua na sitoa se na dua na canteen mai Natuba, Vunisea. Na yaca ni marama qo ka vakaraitaka tiko na marama talanoataka qo, na yaca ni marama ka dau ni veiqaravi, sa veiqaravi toka mai na loma ni sitoa qo, o Selai. Ka levu na gauna era dau gole sara vakalevu ira na gone me ra dau volia volivoli vakalevu na sitoa qo, vakabibi na kena dau voli tu na vakaloma vinaka qo na ice cream, e. Ka levu sara tiko na gone era gole yani vakalevulevu me ra dau lai volivoli. Ka vakabibi ni dau vakarautaka vinaka tu mai na marama naita qo na kena dau tau vinaka toka mai na ice cream, vakayagataki toka kina na cone, ice cream cone. Ka na kena keda dau kila levu tu qo na Cup of Joy. E dua na gauna me ra lai volivoli yani ira na gone, ka mani tawa tale tu ena na ice cream qo ena Cup of Joy, era sa qai raica tale ga vakadua ni biu se ni tawa toka na ice cream ena kena cone, ena ice cream cone qo na Cup of Joy. Era ka nodra marautaka o ira na gone na kena volitaki yani vei ira na ice cream qai tawa toka vaqo vua na kena bilo. Ira se sega vakadua ni ra se qai kila ni bilo ena Cup of Joy na ice cream cone e dau laukana, e laukana vata tale ga kei na ice cream. Ia, na gauna sara me volivoli kina na gone qo ra marautaka, ra tabila yani vakalevulevu ira na gone ena sitoa qo mai Natuba, Vunisea, ka veivakarautaki mai kina se veiqaravi toka kina na marama qo o Selai. Ka ra volivoli sara vakalevu, ra volia na ice cream, ka dua na kena qai laurai ni ra gunuva ga o ira ko na kena vakaloma vinaka qo na ice cream. Ko na bilo, ko na cone, ko na Cup of Joy cone ya, era qai sega ni kania. Baleta gona ni ra sega ni kila ni sa qai yaco vou yani, sa qai cala ga ni vakadua na kena sa qai yaco tiko yani na ice cream vata kei na kena cone, na Cup of Joy cones. Qo era gunuva ga era na gone ena vakaloloma vinaka na ice cream, era qai biuta tu ga na cone qo. Kila na cava era qai cakava? Era qai kauta lesu tale yani na cone qo, na Cup of Joy, na Cup of Joy cones. Vua na marama qo o Veisalai, era qai vakasuka tale na Cup of Joy cones qo, ka ra nanuma o ira ni ya na bilo e tawa wale ga kina na ice cream. Laukana ga na kena i cake na ice cream, ko na kena Cup of Joy cones qo, qai teri laukana. Sa qai kau tale yani vei Selai, na yaca ni marama qo, sa qai lai kai tale vakavinaka vei marama ni ta, Selai, kari nomu bilo. E sa qo, sa koya qori na noda italanoa ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na turaga kei na marama, na ita sobu. Au vakabauta ni kena factory sara ga ni ice, ni vanua ni dau caka mai kina na ice cream, na yanuyanu mai Paradise Levu qori mai Kadavu, e. Ka vakabibi tale ga ni na kena caka tale ga mai kina, lako vata na ice cream vata kei na kena cone. Ia, vei marama na ita, na vuku ni talanoa ka mai talanoataka qo, ko sa kere vosa tiko yani. E, na sini tu vakaraitaka cei na yacana, na marama ka vosa ena noda totoka Kadavu, ka kere tiko yani kina na nomuni veivosoti me baleta na italanoa na ice cream. So, au vakabauta ni na via dina toka ya. Kevaka e via dina ya, ia vei kemudou sara la na turaga kei na marama tau mai Nakasaleka. Au sini vakabauta ni na via mai na tuba Vunisea. Io, e a vei iratou sara beka ga mai Nakasaleka. Ia sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni taucoko sara, vei kemuni na marama kei na turaga, na ita mai na yanuyanu ni Paradise qo Kadavu. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi vinaka nidai. Sa i koya qori na noda italanoa lasa na Botiboti kei Zira Bites Quality Products, kei Punjas Biscuit. Ena vuku tiko ga ni noda italanoa lasa na veiwali, na veisama kei na veidredrevaki. Vinaka vakalevu sara tale ga vei kemuni na wekada sarasara live tiko mai ena bogi edai ena Viti FM Facebook page. Nanuma tiko dua nomu like, dua nomu share ena bogi vinaka nikua. Namaka tale tiko na loma ni macawa ka tu mai, na siga Moniti, ena vuku tale tiko ga ni noda italanoa lasa ena veimama ni ciwa.